taonani na mainda bambo taonani mtsikana mukuona pamene payo ndi Zani Challe ameneyo, mtsikana woyimba, mtsikana wa maishuzi, mtsikana amene anasiyana maganizo ndi runo pakati apo. Koma taonani mtsikana ameneyo ananenepa kwambiri chifukwa chakudya kunyopola, kukhwintha, kusasantha chakudya. Koma pakatipa anthu aramba kumunena kuti thupi lako ngati chakuti, thupi lako likuoneka ngati chonchi, mayina osiyanasiyana, body shaming ndi zina zotero. Iyeyu ndimene anaona kuti yayi pachepa kuli bwino ndikopita kuteke ndikacheketse ndikapangitse sizasi kumeneko. Anapita ndithu kuteke kumeneko, mzithuzi mmene mukuoneramo kumeneko ndimene anakacheka, anakachotsa mafuta zimenezi tikunena kuti mafatsi, mafuta anthupi ndi zina chotero, kunyala kumeneko kuziyamwe zimenezi kuzichotsamo kuti munthu angokhala ndi mnofu okha. Ndi mmene mukuoneramo kuti iyeyu akunyekhema, akuoneka mbambande hoti, komanso akuoneka fiti. Izi tusiza natural iyayi, koma zochituka cheketsa za anthu andalama amakobidi. Kotero kuti musavutikane azimayi kuti iyayi jimu imapindulitsa, jimu palibe chimene kuchita. Muzingopita kuteke muzikacheketsa kuti muzioneka ngati zimenezi, koma mukhale ndalama pathumba. Kotero kuti tsikana ameneyu aliyense akukambirana za iyeyu. Koma taonani izi runza fake izi sizenizeni iyayi. Tinayamikira anthu kuti iyayi sitha kwabwino, koma taonanso kuti iyayi izi sizenizeni, izi zongofeke, izi zongocho, izi zosagwirira ntchito koma zoperekera ndalama. Taonani imene akuonekeramu, taonani kamimba ngati bavu, taonani kunyekema, taonani mabere, taonani ngati wachitopopa, taonani kambina, taonani milomo ngati mkombero wa mporo. Taonani ameneyu ndi Zani Challe, mtsikana oyimba kwambiri, mtsikana waluso la nthetemya. Panakali pano ndi zimene zachitikazi akhulupirira kuti mwina wautsanso mkwiyo watsikana zake amene azingomutimba pomwepo kuti silimasilira zocheketsa, silimasilira zochitopopetsa, silimasilira ngati zimenezi. Timafuna jimu yeniyeni genuine zenize ziliko ndi atsikana anayamba kale kulongolola, situdziwa akadziwa kuti zimenezi sizenizeni koma zocheketsa, sizasi, lezala, mipeni, zikwanje zinalowa thupi menemu kuti zikhale mene zililimu. Situdziwa kuti ayankhula bwanji azimayi, ziliko. Taonani koma osanamizana ngakhale zili chocheketsa. Akuoneka kunyekema mtsikanayu, akuoneka kuwala hoti pa Malawi pano. Taonani ziliko.